Borosia Ikonge gutoka ime ward Kerenyo ensemo ye bunge ya North Mugirango uyoragwa no county commissioner Erastus Mbui hamono waziri w'ubonjoria uyikirania ujumbe yo governor Bernard Maina aiga Maina ni gairari iwagari okwera hemero biria serikali ya county yo yabekire hanemo nasobwa gachibwe chiro cheikonge aboigo obwa gachibwe chipara hamo no muroberio bokwena na irongoria sa abana bebirasi bya ECDE asensemo yo county commissioner nigo bona ichane ile comment kana kwa marwa hime ye chire yo ya Ikonge Stephen Nyariki agotumanya senchira yoboikira hapo Omubasorero asegetiye skuru y'oboroso ya Ikonge ward ye Kerenyo bunge ya North Mugirango ase county ya Nyamira asomoyega omasuchade aigani goikerano ano mo county commissioner Erastus Mbui amono mu waziri bw'obonjere Nyamira Bernard Maina uyo bwatokoro botiro mo governor Bernard Maina mwaziri oteneleta mangana ye biashara na cooperatives ase county ito ya Nyamira angani naende kuwakilisha umugabano itu His Excellency Amos Kimunyaribo uyo ase speech yae litangani arua amagombae ase ensengima ase ugosira kwa right honorable Raila Amolo Odinga uyo enet wigoro naende twatwara moment of silence in honor of our fallen hero aende asengencheri litukolia kwa sherekea mashujaa no kwinyura ominto right honorable Raila asikiagera urwanereire country yetu na Africa kwa uchumla ase ujumbe yo mugavana Nyaribo nigerero byabwabekirwa asoboremi ubwagachibwe chipara chichiro amono muroberio bokwena nerongoria gochi abana ba ECDE bunate base speech yaye twarule chimbegu awa chi avocado amatoke wangwiga na ndentoru chimbegu chikawa ko make sure nga to improve production yetu neka to improve production naende wika to support ya bale miabaiga ku access markets na kigekogera county ya Nyamira ebegete chibesa choko make sure to improve infrastructure itase chi market nseme yiga kwagacha tole chichiro ibere kwagacha tole chire ya Ikonge kwagacha tole chire ndegalia obwali chionsi chi ototo to 139 million Kenya shillings to waterentamo ne serikali enene nabo igo umuroberio nororo yo mumanyete bwa okorwa irongolia sechi skuru cheito uyo obwatirense buyambaka yagerera abana bamente kiri chiskuru asensemo yo mo county commissioner nigerero byabwabekirwa na serikali yo Mosque William Ruto asaboyiga ichanera komenta kwa marwa yo gotindia asensemo ya Ikonge saa 5 ya mchana unayumba kwa barabara. Uko sawa kweli? Kesho inayokuja wengi wanatoka mashule, wanamaliza form 4, watakuja kuingia katika mtandao wa Chang'aa kwa DCC. Nafikiri ile ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa. Kama kuna upungufu mahali tutakusaidia. Asensemo ya Francis Amenya nigabe kabosio siasa chobo chorio bokebwe Kerenyo itangani Francis Amenya nduwi ningando yomo asori bakurwanire kirugie Kerenyo ward naho yobe yokurwanira ku 2013. Since then I've been contesting and in the tuabwana kuna 2013 na bujikwa isato 2017 jikura isato 2022 jikura 46 na nchibulumu rwanire liwe kirogeke kitana ningo sabo moreba saba mitwa batukurwanira komo tuli tukole kampeni za sabo morenda no batwereru kolengani cyo kitwanchire kukuligia ko kare kampeni yiga Evans achoki omonchororia Onyamira kurwanya ngono ebunge ya Borabu nigo asiritsuke boigo achingira kwinyora bari abaye konyetense ito ya Kenya ase gusiga iga ntobwate ruti ito matiang naba buri ngango bikiye yembegete mwante bine ya matiang imbegete nikige ko eranye begete nakionda ni watabwati ende abantu baito bonsi matiang no nyochite
chupirie kiama keria nkiri kia muntu omo kiama keria kiri kia bantu bonse Kurwase skuru yoboroso ya Ikonge yogotoka se wodi Ekerenye bunge ya North Mogrange county ya Nyamira. Gingo reporteria Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Mbonde.